Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 35-мӗш хут республика ҫыннисене пӗр юхӑма пуҫтарчӗ. Кӑҫал районсемпе хуласенче йӗлтӗр сырса чупакансен шучӗ 60 пинпе танлашрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйлакансене ҫанталӑк та хапӑлларӗ. Ҫавна курах-тӑр Шупашкар хулинче кӑна старта 14 пине яхӑн йӗлтӗрҫӗ тухрӗ. Кӑҫалхи чупу 2017-мӗш ҫул атте-анне ячӗпе иртнине уҫҫӑн кӑтартса пачӗ. Кил ӑшшине упракан ҫемьесем пурнӑҫ тӗревне таса сывлӑхлӑ ачасенче кураҫҫӗ-тӗр. Пӗчӗк те хӑвӑрт утӑмсемпе шӑпӑрлансем пурнӑҫри пӗрремӗш йывӑрлӑхсене парӑнтараҫҫӗ. Ваттисене те пӑхан, ҫамрӑккисене те пӑхан, пӗчӗк ачасене пӑхан. Пурте питӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа, куллисем питӗ хитре, питӗ ырӑ, пурте ырӑ ӗҫ тӑвасшӑн. Ырӑ ӗҫ тӑвас тӗллевпех нумай ҫул тӑрӑшаҫҫӗ Геральдпа Маргарита Салдимировсем. Раҫҫей ялавӗ айӗнче чупма сумлӑ йӗлтӗрҫӗсене хатӗрленипе пӗрлех Денис ывӑлне тӗнче первенствинчен кӗмӗлпе таврӑнма пулӑшнӑ вӗсем. Пархатарлӑ тӗслӗхӗпе ыттисене хавхалантарма пултаракан ҫемьене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ асӑнмалӑх сехетсемпе чысларӗ. Асӑнмалӑх парне тепӗр чух этем пурнӑҫӗнче хӑйне евӗр ҫул хывать иккен. 87-ри Пимен Петров кашни ҫул ӑмӑртӑва иккӗмӗш сыпӑкри пиччӗшне ырӑпа асӑнса тухать. Хӑй вӑхӑтӗнче хӗсметре тӑнӑ салтак Карели хурӑнӗнчен ӑсталанӑ йӗлтӗре 12-ри шӑллӗне халалланӑ. Ҫавӑнтан вара халӗ эпӗ 12 ҫултан тытӑнтӑм ҫак лыжипе ярӑнмашкӑн. И кашни ҫул, кашни хӗл ярӑнатӑп. Лыжин уже канавки те пӗтрӗ. Ну, все равно подарок. Манӑн пичче вара килеймарӗ санта Карелинчен. И ҫавӑнпа та эп ҫамрӑксене, ачасене пурне те каласшӑн. Йӗлтӗрпе ярӑнма ан манӑр. Йӗлтӗрпе ярӑнсассӑн пуҫра та тӑн пухӑнать. И вӑй та яланах сывалса пырать. Вӑрҫӑ вирҫипе вилӗме ҫӗнтернӗ ветерансен пехилне ҫӗре ӳкерменни паха. Старта тухнӑ телейлӗ ҫемьесене курнӑ ватӑсене ҫитес ҫулта тӗл пуличчен теме шанчӑк парать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.